bebosta laiye, borokno bwswk jora punishment rwma tong bodi mani. Abono twiye kokma chwng jotono thumye. Chwng tini o Korbukni Bru Songsanai Wngthok BSM nungye betha kha hamya, hamya mani somoi jora omono twiye bono tini kokma sakhlai hinwi chwng oro Korbukni Bru Songsanai Wngthok chwng jotono ringlaiye chini wngthokni joto executive member to jotono twiye chwng tini kok sakhlai nangha. Mani bagwi khe joto social media o no baikuk paiha, khupo khnalaiha. Wngya khe thangnai 10 tarikh ni Brihaspatibar dino Amarpur Boisakhi Mela nailaini thangphio chini Bru sikhlaiyuk song knoi Rambhodroni mela o thang nailaini thangphio. Aro borokno twi dulye Mela Rai Jamatia hinwi keha Tin Goria bini netritwo klarok 10 jona no twinaiye romphaiye pachu pacha khe je borok muchung de kheno abo bwrwi rokno. Pal kaham khe borokni maha maha dera thu tangwi mani borok pherok phaimai dui wngkha. Borok pherok ye sakhlai bo bono chwng joto silaio. Abo bai ye abo borokno abo bwrwi sikla khwnwino romphaiye chucha khiye jebabe bwsao dera thungta khe bo. Abo khenai Mela Rai Jamatia khe bini loge je tongnai 10 jona tongmi khnao. Borokno ain no tobabe bebosta laiye borokno bwswk jora punishment rwma tong bodi mani. Abono twiye kokma chwng jotono thumye saphuru ye chwng tini ro chwng. Oro jaga o chini Bru Songsanai Wngthokni bisingo chini GS song tongpaio, chini GS Doctor Hemanta Reang, chini President chini joto executive roni twino tini bo aswk ni swkango pho teibo hospital o thangye abo chini bwrwi bwsarok je dera rinai, dera nai rok, borok thani o thangwi chwng kokma salaiha, kok swnglaiha, bre bre wngo, aboni borokni khupo madhyome no chwng tini sakhlaio, sakhlaini hinwi chwng nai. Kok khe chwng joto takhum khu ba Bru ma Jamatia ma Reang. O khe gotona le sudu tini bo Bru bwrwi rok ma sima bo tongya, joto thani no bodi wngnai. Aro bai bono bodi mano mthak rimai man bai keha protection bepar twiye. Abo kothor krak khe aino bebosta o karjokor khemai man bai. Chwng tini no declaration khenai bwskangni 16 tarik Mongolbar dino 11ta somoyo sara Korbuk sub division ni je somosto tini samajik songothon tongnai bibhinno jati gosti Tripura, Jamatia, Reang tongnai joto no chwng social media ni maidhyome chwng kabungjago. 11 tarik, 16 tarik ni, bwskang 16 tarik Mongolbar 11ta somoyo chini bo Korbukni BSM office oro chwng thunglainai. Thunglai roni hoiteno round riye chwng SDM ma se chini Korbukni sub division magistrate chwng bini chwng deputation rilainai. Joto bwrwi kla bugra jagra joto phainai tong hinwi chwng kabo. Mangmin bai khe bodin ma hamya ma bwskango tere joto borok khe bo kri ma bodin man bo hoitio mthak larwk man bai joto jati no oro chini bwskangni bikhub misil khe joto phaimai phaitong hinwi chwng tini social media khe kabo. Hingkhe chwng tere bo kabungjaknai social media jora tongnai media team no bwskangni bai je 16 tarik aro bo joto no maya phaidi chwng pura live telecast khe no chini program no chwng success khe naio. Bo joto din porjonto bo Mela Rai Jamatia ni netritwe je 10 jona aro involve tongnai borokno upojukto sasti maya hamjorao chwng lorai khe thangnai. Ani bai se tini bo kokmano joto kwrwng man bai se chwng kwrwng jago social media no joto no kabo borok phainai bono chini tini ni Bru Songsanai Wngthokni wngwi nangno joto no social media je kok kwrwng man kuphane joto no.